A chawihoina la i sak ui chan chun a la hun sak phot tin u, tu'hin i program a ban in chia thei ing i tin u. Tu'hin Bible simna i nei piak ding nungak Kim Roslyn a hun la ding ka ko tau hi. Nitâk ka Bible châng simna ding le Chanchinpha Mathai ziak bung 5, châng 5 kipat châng 12 chan. A thupi: Tâng chung ah a thugen, Pathian mite hamphatna. Mi zaidamte chu mi hampha ahiu, lei go hi lua ding ahi ngal un. Dikna ngai ah gilkial leh dangchâkte chu mi hampha ahiu, tai leh ninsak ah um ding ahi ngal un. Mi zangai theite chu mi hampha ahiu, khawtuana mu ding ahi ngal un. Lunggil ah thiangthote chu mi hampha ahiu, Pathian mu ding ahi ngal un. Chamna siamte chu mi hampha ahiu, Pathian cha a sak ah um ding ahi ngal un. Dikna ziak ah sukgentheina thuakte chu mi hampha ahiu, vangam lua ding ahi ngal un. Keima ziak ah min a hung hosiat u, a hun sukgenthei u, zu a thu phalo zosia a hung hek phat u leh mi hampha la hiu. Lim unla, kipâk tak in um un. Van ah la kipâkman ding uh chu a lopi ngal in, zia gual ma chun la mau ah jawlneite kha le a sukgenthei uh ahi kha. A thu thiangtho i simteu chu Lalpa'n i chan chiat ua ding malsawmpiak ta hen. Tu'in kochuam sung ah kihetsak ding puan ding poimaw leh puan a hung tiu e. Kei hung ding kit ka tin, tuni program uh lawting tak a i mang zo u. Zia ban ah chun i kipâk a, tuni tâk a bialte i vak request a, tuni a la sakteu dingin ei hung sakpi kit ding a i vak gen le lem a hung lemchâng to to in a um a. Zia ban ah chun bial a la pawlte'n le, bial choirte'n le le hung uap ziak un le kipâk thu ka hung gen u. Zia ban ah chun dan leh kikhop pel le, bialte ban ah tuni prize uh i lopnau kipâkpi a sakna khan, hausapu'n thingpi a hung tuak a, zia kha i bawn u vak luan khawm ding ti kha vak ka hung hetsak ahi. Zia ban kit ah chun zia kha a hun tawp lam leh a latna kha conductor pa'n a hun hun in hung gen intin, zia ban kit ah chun, ka kipâk talua tuni thilbawlte, hi khial ahiloleh gen val, hi val ti um ahileh mipite kha lei ngaidamnau ka hung don a. A kit phat leh, bial khawmpi vel a um kit phat leh nungak tangval bep le hilo nupi upa late zosia kha tuni kha ngakui val la tau a, a kit phat leh chu la pawlsa kha a kigen leh i bawn u pang ing ding khan, a mipi zosia kha pang ing thei di khan kisingsa sana la um le an ti, hun ta thak tak a ka hung gen ahi, ka kipâk. A dang a um talo ahile tu'in Sunday School, naupang lam ginna thutiam um leh ginna thutiam hun va hung tiu e. Sam number 100na, châng 1 apat châng 5 chan. A thupi: Gam zosia Pathian pâk ding ah kona. Gam zosiate haw, Lalpa chawihoi in, lim tak in kiko un. Kipâk pum in Lalpa biu inla, lasa pum in ama nung tau in. Lalpa chu Pathian ahi ti he tau in, ama chu ei siampa ahi'n, ama â i hiu. A mite leh a ganthatna mun a belamte chu i hiu. Kipâk thu gen kawm in a kotpite ah chun hung lût unla, pâk pum in a biakin hung zungtu lai ah lût un. A kiang ah kipâk thu gen unla, a min pâk tau in. Lalpa chu a pha ngal a, a ngilneina chun kumtuang dai intin, a ginumna chule suan zosia tiang in um zing ding ahi. Lalpa lopina chang ta hen. Romte bung 3, chang 23 leh 24. Mi zosia'n thil a hi khial zo tâk ziak un, Pathian lopina a chang zo talo ahi. Khrista Jesu tatna jal ah chun a hepina ziakin a thawn ah thiamchansak i hi tau hi. Lalpa lopina chang ta hen. Jeremia bung 29, chang 11. Nou â ding ka thil guanggal chu ka hechian ma ma ngal a, zia chu tunung a la siatna ding uh hilo ah, la phatna ding uh a tung nailo kinepna hi, Lalpa'n a ti. Lalpa lopina chang ta hen. Timothi thot ni bung 2 chang 5. Chuleh, gusi kidamna ah chunle min dan gual a ahiloleh khuksak in a um ngai puai. Lalpa lopina chang ta hen. Sam number 37, chang 23 leh 24. Lalpa jal in mihing in kal a suan, Lalpa jal in mihing in kal a suan in, a lunglam ah kalsuante chu hei det sek hi. Ka sui sek maleu hinle kilik den puai tiu. Lalpa'n i khut ban un ei tu zing ngal a, Lalpa lopina chang ta hen. Hebraite bung 13, chang 5, chang 6. La hin dan uh chu engna panglo hi hen, la nei dan dan un lungawi unla, ama chun hung thatham pua'ng ka tin, hun nusia ngei pua'ng ka, a ti ngal a. Ziaziakchun ei un hangsan tak in, Lalpa chu ei panpipa ahi, mihing in bangma ei law ding lau pua'ng ka, i ti thei ui. Lalpa lopina chang ta hen. Thupilte bung 3 chang 7 leh chang 8. Nangma lunggel bep in pil ka sak inla, Lalpa lau in a gitlona nusia in. Chutileh la taksa, la phe leh vo â ding ah damna hi'ntin, la phe leh vo â ding ah damna hi'ntin, la taksa â ding ah halthakna hung hi'n a, Lalpa lopina chang ta. A dang um talo hintin, ginna tiam gente Lalpa'n chan chiat un malsawmna pe ta hen la. Tu'in a ban in pâkna la khat a la ngaithai tin u, Pa Lianlalsiam pat. Zia sung ah chun a sate khan thawlawm hung dawlpi le chun ti, tu'in pâkna la sa ding a ko tau hi. Tun ta ka hung la sak ding uh ahile, Vualzawlna Nang. mangchanna hi a, lunglui liamsa ka et kit chiang in, bangma hilo khut kuang lel ka hi. Hiai kan honpi lo pa nang na hi. Khualzawlna ka hondampa hoi aw, nangma panin bangkim ka mu hi. Hichi tel a hon i ka Toupa. Hallelujah, na min ka hon phat hi. Ka pipu bang a awl tam hi. Sabuak lel in min bang ka hung pia, tung zaw ta khualzawlna ka sim sing lo. Ka go thupi pen Toupa na hi. Khualzawlna ka hondampa hoi aw, nangma panin bangkim ka mu hi. Hichi tel a hon i ka Toupa. Hallelujah, na min ka hon phat hi. Ka nei lam ka chi zong nang ahi. Ka hinna le ka hun nang ahi. Ka lam khualzawlna le khualzawlna, lungitna pa a ka tan ahi. Khualzawlna ka hondampa hoi aw, nang a panin bangkim ka mu hi. Hichi tel a hon i ka Toupa. Hallelujah, na min ka hon phat hi. Khualzawlna ka hondampa hoi aw, nang a panin bangkim ka mu hi. Hichi tel a hon i ka Toupa. Hallelujah, na min ka hon phat hi. Hallelujah, na min ka hon phat hi. Lalpa lopina chang hen. Pauchapna nei tiu. Hatchungnung ka Pathian, hepina ka mau puitu. Zingkal hun a pat in Lalpa, nangma ka maute lei pui hun pha leh phat phate lei siam piak a, nitâk lam hun tiang ah nangma haw, nangma be ding leh nangma chawihoi thei ding ah mi zatte haw lei puikhawm kit ding Pa, kipâk in la kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Zia chule hilo Lalpa, thilpiakte haw chawikhawm thei nalai ding ah nangma'n malsawmnate haw lei piak ziakin le ven la kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Tuni tak hun ah thilpiakte haw hung chawikhawmtute zosia Lalpa, nangma'n tu sâng ah a tam zaw, a hoi zaw, a pha zaw le kiphal zaw thei ding ah nangma'n amau pui ah malsawmna tamtak hung ding le malsawmna ka hung dot piak kit ahi. Tuzan hun ah hung kichawikhawm, zia leh kengbawl hung kikoi, thawlawm sum leh paite haw zosia hi la lalgam nasepna ah a lawk thei pen, a phachuam thei pen a mat hi dingin nangma'n ei pom piak, ei sukthiangtho piak dingin ka Lalpa Jesu Khrista min in la khut in ka lân ahi. Program ban in chia thei tin, tuin presentation hun mang dingin local secretary a hun i va pedok tau hi. Kipâk a um a, hitin, tuni ante va tak leh tui tak in i neu i kipâk chiat u. Nitâk lam thagau lam an nekhawm kit in kisa i tin, a tam thei pen hoi tak chan Pathian thu a la ngaitha dingin kisa i tin, zingkal i program zui in ama'n le tuzan ah i lak ah hung pan thei ziakin ama chung in Pathian in kipâk thu i vak gen uh hileh pan e. Tu chung ah bik tak mai in bial khawmpina ama'n pan nasa tak in ei lâkpi a, mipi lam, khanglai lam, papi lam hitaleh, a thei dan dan in ama'n le solfa lam, la lamte, a theinate i cha lo in nasa tak mai in i lak in a hung pang a, tu chung bep hilo in i kochuam hi a hung din ti leh kipat khan solfa hi a he dual dual hile le mi pe sawn thei nailo khop ah a la um nalai i hiu a. Zia lai chun le ama hi bangtik hun in le kochuam chuam in va kikhawm himaleh i doi hun hun in i ko a, a u lo thim le i vau a, vau tawh i thu a ti gual ah chun hung sek ahi, ei ngaikhawkna ziakin ama le phun nawi lo hial in tu tiang ah kochuamte la lam solfa lam ah hung mapuina hi a kipâk um tak zet a, zia kipâkna chu thilpiak neucha kizuisak le ti ahi dungzui in localte mipite'n, kochuamte'n tak in memento leh dâkbawm neucha kipe ut a, kha zingkal lam ahi theilo ziakin nitâk lam hung kibawl zaw ding ahi. Zia ka hung piakdaw masang ah chun memento nal deu khat, tulai ah suak thak a tiu a, engraving a kikhuak maw a kizik le hilo, engraving a kiti zia a man ken le ka he chet pua bangzan hem chu hi ding ahi. A tawm leh a tam thupi ahi pua, zia a min ah va kipâkna sakna pen kha thupi ahi zaw. Ziak a chun zia ei piakdaw piak dingin i local vice chairman Upa Kaitinthang ei la kisak piak intin, ka hung piakdaw masang ken hung sim thang ka. Vengnuamphai Evangelical Organisation Church kipâkna thilpiak, Tangval Lammuanlal, Lingsiphai. Vengnuamphai EOC din ti la pat tuni tiang ah kochuamte ngaikhawkna ah la lam ah a poimaw dungzui ah la hun puihuaina ziakin ka kipâknau suklatna'n zia thilpiak hi ka hun piau ahi. Tunung ah le la theina leh la hetnate kochuam â ding ah hung mang to zel thei dingin Pathian in hun numpi in hun mapui zing ta hen. 14 December 2025. Michael S. Pauboi, Local Secretary, Upa J.S. Kailal, Local Chairman, ti ahi. Tu'hin Upa Kaitinthang din piak intin, i hotupa Muanlal in zia dâkbawm ah sum dangka 1000 tawh zia memento ahi hung kipâk tak mai in hung sânpiak leh kipâk um in e. Chan chu hileh phan e. Tuni program a ban chia thei tin u. Tu'hin special number khat ko kit ding singsa tin. Tu special number ding uh hile Bial Choirte hi, Bial Choirte hi tu chung prize lopna bawlte'n a request uh hi, zia chu a la ngaitha ding singsa, tu'hin Bial Choirte va ko tau hi. Kipak um a, Veng Lungphai kochuamte'n ngaina tak in la hung chial u, nitâk lam le an sa me tui tak le me sak u, bialte ka chan ding uh a lopi, doisakna ti gual le la teu ziakin, Veng Lungphai kochuamte chung kipak thu ka gen ui a, ban ah chun, tu sâng hoi zaw pha zaw bial ah, choir in bial mawngmawng, tu sâng hoi zaw pha zaw tawsawt thei in, puihui ti diam, amau â ding kiphal tak a siam to zel thei ding Veng Lungphai kochuamte thak ka vak chial a kipak thu ka gen hi aw. Lampite siam zang un, Lalpa hung ding chu lamtual in kisa zo in. Hun sawt ma ta puan a, a lopi puang dingin, Lalpa hung chu a la dawn ding kisa zo in, dawn dingin kisa ta. Lalpa, lamlian sial in lam siam zang un. Lalpa, lamlian sial in lam siam zang un. Puan a mite nâk e, i kiang ua Pathian um, Khrista Immanuel Lal lopina, mi zosia hun muna. Lampite siam zang un, Lalpa hung ding chu lamtual in kisa zo in. Hun sawt ma ta puan a, a lopi puang dingin, Lalpa hung chu a la dawn ding kisa zo in, dawn dingin kisa ta. Lalpa, lamlian sial in lam siam zang un. Lalpa, lamlian sial in lam siam zang un. Puan a mite nâk e, i kiang ua Pathian um, Khrista Immanuel Lal lopina, mi zosia hun muna. Lamlian siam un, Lalpa lamlian siam un, lamlian siam un, Lalpa lamlian siam un, lamlian siam un. Mi thumte muna nei, pau theilote pau thei, kengvaite lam zawt ta Lalpa, lamlian sial in lam siam zang un. Lalpa, lamlian siam zang un. Pâk un, pâk un, Immanuel, i Lal hung ding ahi. Lalpa, lamlian sial in lampi siam zang un. Ti ma ma ing u, bial choirte chung kipak thu vak gen ni la. Tuin, La khat i nei nalai u, la khat vak ngai zo tin, zaw leh thupi lam in lut ding kisingsa tin, zingkal a kha a la kiman lo ahi ziakin, tu'in khanglaite, Venglungphai khanglaite, amau i vak ko zom ngal hi e. Jesu'n vai a hawm hi, van chutpha chung ah kin, a lu a lallukhu, a kebul a mithiangtho tawh. Lopi tak in hukdamte, a kiang ah kikhawm in, dan tak leh ei le hang bang hi ti. Lopi tak leh, dan tak leh, dan tak leh ei le hang bang hi ti. Mi bang vak puan sil in, simsen lo a ding ui, lopina lal ma chawi chiat in chawihoina la a sa. Lopi tak in hukdamte, a kiang ah kikhawm in, dan tak leh ei le hang bang hi ti. Lopi tak leh, dan tak leh, dan tak leh ei le hang bang hi ti. Belamno a pâk ui, ama ding lei a thi, a thisan lopi ziak a chun lukhu a khu chiat ui. Lopi tak in hukdamte, a kiang ah kikhawm in, dan tak leh ei le hang bang hi ti. Lopi tak leh, dan tak leh, dan tak leh ei le hang bang hi ti. Lungsiat in aw thagau, ei hun panpi inla, zotute van gam nuam ah kin ka paw theina ding un. Lopi tak in hukdamte, a kiang ah kikhawm in, dan tak leh ei le hang bang hi ti. pang hiti. Thiam ma ma ing maw, Veng Lungphai YCO te chung kipak thu a gen la, tu'in a thupi lam a lut ding ta. Chanchinpha ei genpiak ding Upa J. Skylar, Local Chairman, aman thagau lam malsawmna tamtak tawh hun mang ding ama hun pedok tau hi. Kipâk a um a, hun tak Lalpa'n hun pha ei siampiak a, zia gual nite haw hi mu ding ah kinep um lo nung in, Lalpa'n ei musak ziakin lopina leh chawihoina Pathian i pia masa hen la. Hita'ng ka bei a ka gawl hi a nop ma ma ing a, ziak ah chun thugen le hak ka sa sawt, hung gen kei lo ding ka hi. A châng leh hung kikhu sek nalai ding ka hi ziakin ei la ngaithiam dingin ka hung don masa ahi. Thugenna i pat ma'n kipâk thu gen lo theilo, kam khat kam ni hung gen ing ka tin. Tuni hi i banner hi et leh Christmas 2025 thillawkna leh prize lopna a kiti. A nuai et suk leh speaker hung kiti zik hi. Vice Chairman pu tawh keute ni hi thugen thiam tak hileh un kilawm, i banner hi et leh, haw hi vak mu leh kisuan la um a hung dingdaw hile, kisuang la kawm kawm hung ding ka hi. Zia gual hun pha tak mai banner a min chuang hial ding ah i vak koi uh hi, mipite leh Pathian chung in kipâk thu ka vak gen kit hen la. Zia ban ah chun tuni hun i mat theinau hi mi tawm ngai a min suklat lo mi bangza themte ziakin prize lopna hunte bang, Christmas thillawknate bang mang thei in i um ua, amau chung in Pathian min kipâk thu i gen hi hen la. Amau le a kisênnau Pathian in a le tam tak in maljawl leh ti hi doisakna i vak gen hen la. Zia ban ah chun a diak tak in tuni hin Lamka chung Pastor Bial choir i neiteu, kisak theipi ma mateu hi tuni khan T25 tuailai 2025 ah la pawlsakna ding program Pathian in a pia. EOCI aw in la va sau a, kisuanpi a um ua, kipâkpi um tak zet u. Zia a va sak bep hilo in, tuni tâk tiang ei kochuamte hung uap thei ah a um hi a lopi a, kipâk um tak zet a. Pathian in ama chawihoi thei dingin a aw hoinateu saupi mang thei dingin malsawm zel le ti chu doisakna ka vak gen hi hen la. A gun chu ua tuni a la sakteu kha, a sak zaw khan live ah chu ka en man pua, a sak zaw chawm khat khan group ah a hung um ngal a, ka vak et leh Lamka chung Pastor Bial dingin kilawm lo zian ka sa, a thiam ma ma ing ua, ka kipâkpi tak zet a. Tuni hin a chung un Pathian min kipâk thu ka vak gen hen la. Keima mimal tak in EOC Central Choir i la nei ua, ahi'n tu'hin a function pua. EOC min ah hoi tak a hem ah la sakna ding, vaikuan dawnna ding a um leh, ei u Bial Choirte hi ahi ing ua, amau le ti hi va kimangcha zel a, sum leh pai hi dinmun hi, choir khat etkolna hi sum tampipi lut ahi ziakin haksa ma ma hiu a. Bial YCO te'n etkol uh ahi. Bial YCO te hin sum leh pai hi khoi khoi a lau a ti hi, a châng leh shooting a bawl u, a châng leh recording a bawl u, program tampi hi va kuandok zing thei a um uh hi Pathian malsawmna hi a dong ma mau a. Tu'hin le kochuam nu leh pate Bial Choir â ding ah panpi nuam i um leh kot kihong zing ahiu a, amau hi a enkoltu Lamka chung Pastor Bial hi hausa ma ma ahi pua a, choir khat enkol ding ah, zia gual ah la hung sakdaw theina ding ah a etkolna nasêm, choir conductorte ahiu a, Bial YCO te ahiu a, Pathian in umpi zel hen lang, amau pui zel le ti chu ka vak gen ahi. Chan chun hung gen ing ka tin. Zingkal lam ah khan gualsiak kidemna thu lam haw le i gendok tau a, kam khat kam ni vak gen zom ding ka guat ahi, ka gen ni cheng. Pathian in YCO standing member Pa Thansângkam a pat in a hung gendok ta. Ka gen guat cheng ama gen kha sêm tang ka ti, ken hung gen be talo ding ka hi. Tun ta ken ka hung gen be, ka gen nop chu i thupi ding ahileh Christmas thillawkna lam pang vak gen hitin uh. Zia i thupi ding ah chun Luka bung 1-na, châng 26 a pat 38 chan sau deu sim ding ahi. 36-na kha chu vak chop kân hitin uh. Mari, vansawlchâk in a venna thu, Jesu hung pian ding genlawkna thu hi chomcha vak genkhawm dingin kisa i tin, a bang hileh i Bible châng simna ding lut phot hitin. Luka bung 1 châng 26 a pat in 38 chan sim ding hi, 36 hi sung chop kân ding ka hi. Jesu pian ding genlawkna. Tha 6 a hung tin phat in Galili gam ah khawpi pakhat Nazareth kiti ah chun Pathian in vansawlchâk Gabriel chu a hun sawl a. Pawsal pakhat a min Joseph kiti chun a zi ding ah a khâmsa David suan a mi nungâk thiangtho kiang ah chun a hung a. Zia nungâk thiangtho min chu Mari ahi. Tichun, vansawlchâk chu a kiang in a hung a, Chibai, nang nasa tak ah doichuam, Lalpa la kiang in a um hi, a ti. Zia thu ziak ah chun a am thai ziang ta'n, bang chibai bûkna ahi ta di aw, ti'n a kingaitua tai. Vansawlchâk chun a kiang in, Mari, lau ki'n, Pathian doisakna chang la hi. Ngai tia, na hun bawk inla tin, a min in Jesu la sak ding ahi. Ama chu mi lopi hung hi'ntin, Chungnungpenpa chapa ti hung hi ding ahi. Chuleh Lalpa Pathian in a pa David lalchutpha chu ama hun pe ding ahi. Jakob suante chung ah kumtuang in vaihawm intin, a gam in tawpni nei ta pua'n a, a ti. Mari in vansawlchâk kiang ah chun, Nungâk thiangtho ka hi ngal a, zia hi ka hi ngal in, zia gual chu bangtin um thei ding a hem? a ti. Vansawlchâk chun a kiang in, Thagau Thiangtho la chung in hung tung intin, Chungnungpen thilhitheina chun hun likhu intin, ziaziakchun nau hung piang ding chule thiangtho ti hi'n a, chuleh Pathian chapa ti nau. 37 ah, Pathian â ding ah in bangma ahi theilo umlo ahi, a ti. Mari chun, Lalpa suaknu ka hi, la thu gual gual in ka chung in tung ta hen, a ti. Tichun, vansawlchâk chun a nusia tai. Lalpa'n a thu i chan chiat ei malsawmpiak hen la. Pathian kiang ah panpina don pauchapna vak nei hitiu. Lalpa, la sia law ting lo tak mai, ka Lalpa Jesu Khrista, zia khawvel ah a hukdam ding ah a hung pianna thu genlawknate thu gen dingin la pulpit thiangtho in ka hung ding a, keima hin bangma um puai. La thu hing hi nangma'n hung puangdok ah, kei hi a gendoktu mai ei mang zaw dingin la panpina ka Lalpa Jesu min in ka hung don ahi. Amen. Tun tak ka hun hi midang piak ut top ka hi. Ahinla, doisakna banner ah i min chu hila midang gensak di chu ka nuam pua, hung ding ma ham ham ka hi. Pathian thu thu hi'ntin. Tun tak ah i Bible châng simna hi Lalpa Jesu Khrista hung pian ding kigenlawkna thu ahi. Lalpa Jesu Khrista hung pian ding hi chu thil tamtak sukha ahi. A hung pianna ding ah kizilna ding nu Mari hile, mi zi ding ah khâmsa ahi, Pakhaman a thugenna a gen kha. Judate dan ah, zi ding ah kikhâmsa chu a lupkhawm lo thu, za hun khat a giak lo thu ahi, a zi hita ahi. I Bible kha i et leh Mathai zik lam khan a zi a ti ahi a. Zia gual tuk ah, mi pakhat zi ding ah khâmsa, a la kitiamsa hita chu Pathian vansawlchâk a kiang a hung ah a thugen hi chu Mari â ding ah chu pom thiam hak ding ka gingcha ahi. Kei chan dingin, nang u chan dingin vak kingaitua ti maw. A pawsal ding chun bang gual in ngaidan a nei diam ti le gel a ngai ding ahi. Ei le i kisak, ama vang chu Pakhaman a gen kha la, amau dan ah chu a pawsal kihelo a nau vop chu khawpi pam ah kaidok intin uh, a thiamthu a gen zaw lo leh suang a selup ding hi nalai ahi. Zia gual tiang haksatna chule pal ngam ah Mari hin vansawlchâk kiang in, Lalpa suaknu ka hi, la thu gual gual in ka chung in tung ta hen ti a kipiakdawkna hi tun tak ah ka gen nop chu ahi. Tuni hi Christmas thil lawk i hiu a, i mang in naicha'n Christmas mang ding i hi ta. Dam ah tarik 25 ei pui tung nak leh Christmas chu mu ding mang ding i hiu. Zia chu bang gual in i mang diam uh? Mari gual ah, Lalpa, la thu ka hi, tuni hin ka lunggil ah mun nang chang in ti i kipiak thâk u ngai hi. Mari le Jesu pianna ding ah a kipiak thâk ngam gual in, ei u le tu chung ah Jesu Khrista, i Lalpau Jesu Khrista hung pianna ding ah hin i lungthim uh hi i lui thâk u ngai ahi. Lungthim lui tha lo ah hinkhua i mat uh chun Christmas mang maleu hin taksa luaithena ante nei tin uh, kipawllimna jat chuam chuam in kipawllim leu hinle thagau lam ah lawkna neucha le neilo ding i hiu ti hi ka gen dawn nop ahi. Zia chu hilo ding ahi, Khristiante'n Christmas i mat leh thagau lam lawkna tawh i mat guat tei ding hi a doi um ma ma ahi. Tulai khangthak lak hin Christmas mat hile nunnop hi a ha chia ma ma hi ti het ahi. A chuam ah party bawl ah, biakin lam ngaisak lo ah, park mun vel ate ahiloleh khoi tak vel hem ah Christmas va mang hi tamtak um ahi. Hi Lamka khawpi hi a sia, siatna hi gen zaw gual, gen ngam gual a sia ei puai. Tuni hin khanglaite haw le zia lak ah chun i pang khau em i kingaitua ngai hi. Nupi papi khanglaite bep hilo, zia siatna hin i gam a vaihawm ahi ti he zing kawm in, tukum Christmas bêk hi Lalpa Jesu hung pianna dingin Mari gual in ka lungthim mun awn ing ka ti a i kilat u ngai ahi. Ziak ah chun unaute, tun tak hun hin ngaitua hitin u, Lalpa'n i âng ah tarik 25 Christmas mang thei ding ah ei pui tung nak leh i lungthim go bawmteu hong dingin kisa zosa'n um leu hin, Christmas mang lawk pente hi ding i hiu ti hi ka gendok nuam ahi. December tarik zingkal in le ngaikha tau a, Vice Chairman in a gen a, tarik 5 kha Christmas mang pawl a um tau a. Ahin, zia tarik 5 Christmas a mat uh kha, Thadote khat ma ma in a hung gen leh, Jesu a hung pian a pat ah khawvel ah um sung hi kum 30 vel ahi. December tarik 5 a pian ngei ngei leh Good Friday di hi. Ei un April ah i mat hi maw, March ah, March kigin ni hung hi ding ahi. Amau â ding ah hin Good Friday um thei talo ding ahi chu. Kigin ni a hung hi tâk ding zia chun, Good Friday hi talo in, Good Saturday hung hi ding ahi. Easter Sunday le Easter Sunday talo, Easter Monday hung hi ding ahi. Kikal vek khawvel hi zia gual dinmun ah chu ki um ahi. Zia kâl lak hin zingkâl ah thugentu'n vice chairman gen in, ginna'n ding det hi tiu a ti kha, tuni hin hung gen sawn nuam nalai ka hi. Tuni hin puimangna thagau bangza them, khawvel hun tawp di kuan leh hung tung ding Bible in a gen lawksa ahi. Ka min in damlote hung sudam intin u, mithi le hung kaitho ding ahiu, Messia chu ka hi tai ti hial di le hung um ding ahi, thagau lem a ti kha. Tu umte haw hi chu i ginchâk lo, i demna thu le ahi puai. Himaleh zia haw zosia lak ah chu, Messia chu hita a kigen ah, mithi le hung kaitho theina lai ding ahiu ti kha i Bible ah kizik ahi aw, unaute haw. Zia kha hechian hitin u, i kum thupi'n ginna'n ding det in a ti hi i mat thiam u ngai hi. Tu ah i ginnau Jesu Khrista ging ah a thawkitna, a thina thipi, a thawkitna kikoppite hin tuni i gin uh hi i hetchian u ngai ahi, ti hi ka vak gen sau be nop nâk lai ahi. Jesu hung pian ding hi thil a sukha len ma ma hi vak et leh, mi kikhamsa nupa'n hi ding ah kichêng pai ziang ta dingte insung a hung sukha masa pen a. Himaleh amau hi thagau a dim ahi ziak un a buai pua a, a program a di gual gual a chia thei a. Ziaziak ah chun, Mari'n chanpha la tel a, Joseph le Jesu hung pianna pa, khawvel ah a pa ding ah hung pang thei ahiu a. Zia gual ah chun tuni hin ei u le i lungthimteu hi zia lam chun gel hitin u, Christmas hi mang thei ding ah i hung um ngei ngei u leh, a lawk thei pen a thagau lam mat theina dingin, Jesu hung pianna nu, Jesu hung pianna pa i hi thei dingin i kisakkhol ding uh a doi um ma ma ahi. Thusim khat, khua khatte hin Christmas ni hin skit si ti diam, drama a thaw gua a, naupang neu cha cha hon a thil tup uh chu ahileh, zia khualbûk ah mun awng lo, mun awng lo ding ti kha hi. Himaleh naupang haw kha stage chung ah khan khualbûk veng dingin a ding a ding ua, a ban a ban in Joseph leh Mari khan khualbûk vengte kiang ah khan, nang kiang in mun a awng em, ka hung tung thei diam a tiu leh, a awng ta puai, a awng ta puai a tiu a. A tawp a naupang khat chun a lungthim ah Jesu pianna ding ah mun um lo di chu a ngai thei pua. Lalpa, zia tak in mun a um hi, a ti leh a drama uh chi zom thei talo ahi. Tuni hin unaute haw, i Lalpa Jesu Khrista hung pianna ding ah hin i lungthim un mun nei, mun i ot theina ding um, drama chi zom theilo maleh thil thupi tak gendok ahi chu. A tup pen uh Jesu'n mun a chan lo kha a tup uh ahi. Himaleh zia naupang chun a la thuak zo lo in, Lalpa, mun a um hi, kei kiang hung tung in a la ti leh, bawngbûk ah pianna ding, gan ankuang a sialna ding chance um talo ahi ziakin a drama chu zia tiang ah chu a tawp a. Tichun a drama hung kichai in a pastor pau a hung ding a. Tuni drama hi, Christmas a drama kithaw lak lak in a phachuam pen hi drama ka et khâk lak lak in, tuni drama hi chu a thupi, a tup pen uh tung theilo maleh Jesu ngaina mun a la awn thei ding ah a la kisingsa naupang lungthim kha mi zosia lungthim sukha ahi. Tuni hin zia naupang gual ah chun i lungthim mun awn hitiu. I Lalpa Jesu Khrista hung pianna ding ah hin tu hi i kisakkhol hun ahi, ni tam talo ahi. Zia a hung pian ni ah hin ei un i lungthim gobawmteu hong i tin uh, Mari gual in chân ngamna, Joseph gual in chân ngam a ngai ahi. Tuni hin amau inle a nupa'n hinkhua chân ding khop ah um leh, Pathian thilmak bawl a hung tung a, lamdang tak in nupa'n lim Jesu a vâkvaipi dan uh kha belampute kha hiu le chu, chang tak in a chia u. Gan ankuang nausen lum a piau a, kipâkna thilpiakte, sanate, begawte, murate a va pe thei u. Mipilte khan a hetnau in a va hawl u, Herod kiang a va hawl tung phat un, Bethlehem leh a kîmvêl ah khua zosia naupang kum 2 nuai lam in a thipi u ahi. Tuni hin i Lalpa Jesu Khrista hung pian hi a thipi pawl in pang puai tin uh, a dampi pawl ah pang thei dingin, tuni tak hun ah thungai zosia i Lalpa Jesu min in ka hung chial ahi. Tuni a hung kikhawm bial koilte le mun chuam chuam ah um i hiu a, i khua chiat uh i tun phat u leh i lungthim munteu Christmas mang ding ah kisakkholna, i sung ah thil thianglo um, ahiloleh ngaituana thianglo amau bep hilo, ei kochuam mipite haw'n le suthiang i tin uh. I Lalpa Jesu Khrista, Jesu, tuni hin ka lunggil uh bawng in a hung piangthak kit in, nang ka kumtuang lal ding un ti thei chiat dingin, i umna chiat un Lalpa'n damna ei pia'n, Christmas mang chiat leu hin ti hi a tawpna ka vak vaithâk nopna ahi. Lalpa'n tawmcha thu i gen uh i chan chiat in ei malsawmpi hen la. Chan chun ka hun hung zo ing ka tin, conductor khut ah hun hung pe kit ta'ng ka. Ding ka, la pute khan la khat a la hawl unla, hung tawmna in. Tuni thawlawm hung lut dan hung sim tha'ng ka. Sawm ah khat, 25,129. Sawm ah khat 25% a kimu, 4,373. Zingkâl thawlawm, 4,450. Nitâk thawlawm, 3,060. Mission account, WCO account, 7,220. YCO account, 9,130. Building account, 243,240. Van khel man ah 140. Christmas thawlawm 22,000. A total ah 497,912. Tuni, i chu tuni thawlawm hung lut dan ahi. Tu'in la pute'n la i mu le dingin zaw leh hun khâkna i nei piak dingin, i upa, Upa Genlal, thingpi latna tawh ei nei khawm piak dingin ama i vak chial masa hen la. Tu'in mipite i leng dingin la chi mu, la sim khawm tai ti. Pathian ma kun in pauchapna nei ing tiu. A kipak ui Lalpa, nangma'n hun pha leh phat pha lei pia. Zingkal ah kipat ah ka programteu haw bangma chawkbuai umlo in, thaveng tak ah ka hunte haw mang zo thei ah lei koi ziakin la kiang kipak in kipak thu ka hung gen hi. Tuni tak hun ah Lalpa, la thu hung kigente haw, nangma pianna ding ah kigen lawknate haw, hite haw thu ka hung ngaithau a, Lalpa, ka ngaituanate haw hi nangma hung pianna ding thu hi Lalpa, mi tamtakte'n buaipi ma ma ziang leu le nangma'n la sêl bûk ahi ti hi Lalpa, ka lungthim u hi a thak tak mai a hedok thak kit ah, nangma sêl gûk chu kuama'n hedok theilo ahi ziakin, a pian nite haw Lalpa, ka lopte haw cha hile kipak tak mai ah, nangma lam en ding kawm ah kochuamte haw hin ka lop chiat theina ding un ka lungthim un a thak ah thugen dingin na panpina ka hung don hi. Tuni tak ah thu hung kigendokte haw zosia ka lungthim ua Lalpa, chi gual ei tu piak dingin le la panpina ka hung don kit ahi. Tu'hin ka programte haw ka chai tau a, la chanchinphate haw le ka ngaithei zo tau a, hun tawpna pen ah Lalpa, thingpi dawnkhawm ding ti in a kiguanggal u, zia ka dawnkhawm dingte haw cha hi Lalpa, nangma'n ei malsawm piak ah, zia thingpi dawnna ziak ah kipat ah gilna laina hem ahiloleh buaina umlo dingin, thagau lam leh taksa lam ah malsawmna thak tak ka don theina ding un ka thingpiu hi Lalpa, la khut a hung lan in, Lalpa Jesu min in ka don hi. Amen.